kui venelased tulid 1940, eks ole, siis varandati kõik majad, eks ole. Ja siis isast sai kajamees, oma maja kajamees. See oli vähemalt, ta jäi selle tõttu vähemalt paigale. Ta oli noor mees, kui ta vabaduse seast välja tsiviilisikuks sai. Ja selle ajaga ta jõudis siiski üles ehitada korraliku, mitte kõige suurema paranduse ja tal oli võimalik panna oma lapsed paremates erakoolides. Õde käis nendes, vanemad, samuti ka nooremad. Ja mina olin Westholmis, ma täpselt ei mäleta, kui palju see maksis tollal aastas, aga see oli midagi 45 krooni kuus või midagi taot. Igatahes oli võrdlemisi suur raha tollal ajal. Ja selles suhtes ma pean olema tänulik. Westholm kooliks oli õpetas keeli peamiselt. Algas saksa keelega, siis prantsuse keel ja siis tuli inglise keel, tallinna keel ja siis lõpuks venelased tuli, siis oli vene keel sinna otsa veel. Aga lõppaastadeks oli see vene keel asendas inglise keelt, nii et inglise keelt enam ei õpetatud. Aga Westholmi humanitaargümnaasium, eks ole, mitte nagu reaalkooliks õpitas rohkem matemaatikaid ja muud. Aga kuna mul ei olnud keelt ja see ei olnud minule kõige meeldiv järgi keskkooli aeg. Mul ei olnud palju annet keelte suhtes ja see oli lihtsalt vaev. No Jaan Krossiga oli minust umbes 2 aastat ees koolis. Jaan Kross, eks oli, kes oli hea õpilane ja eriti prantsuse keele alal ja tema sai ka korralikud hinded. No ma lõpetasin kooli 1942. See oli Saksa okupatsiooni ajal. Ja siis muidugi soov oli edasi minna Tallinna Tehnikaülikooli. Aga mis tollal oli tingimus nii, et sa pidid teatava kohustuse soovitama Saksa riigi vastu, eks ole. Kas sulle valida oli, kas sa lähed tööteenistusse Saksamaale või siis sa kirjuta ennast Saksa sõjaväkke vähemalt 6 kuuks. Ja siis valik oli nii, 6 kuud on varem kui aasta Saksamaal. Ja siis kirjutasime ennast üles õhuvaatajaks. Õhuvaatajaks sa pead jälgama teistest lennuki ja kindlaks tegema lennuki tüübi ja kus kohalt ja kuhu nad lendavad ja mis kellaajal ja enam-vähem mis kõrgusel. No see oli ainuke nõu, mida sa pidid tegelikult õppima. Mingisugust sõjaväelist õppust ei andnud. See oli tegelikult nagu enam-vähem nii pool sõjaväeline kohustus. Aga mis juhtus, eks ole, pärast kuud, see Saksa valitsus määras, et kõik, kes on enam-vähem ühendades saanud sõjaväega, nende kohustused, kes saavad kuni teadmatu ajani, ühesõnaga me kuuldusime sõjaväkke. See oli lennuväe osa tegelikult, eks ole. Vaata, asi oli nii, eks ole 9. märtsi pommitamine, eks ole Tallinnas. Ja sa ütled muidugi hakkad naerma, nüüd kui ma ütlen, et ma olin Estonia teatris. Kratti vaat. Olin. Sellepärast mul oli puhkust alal. Seda ma ei olnud tornis, eks oleks ma näinud seda Saksa või Vene pommi lendusid Tallinnas. Aga me läksin ema ja väiksema õiga kratti vaatama, mul oli 1 nädal puhkust. Ja siis me elasime pommitamisel Estonia teatris. Ja see oli siis, see kui juba osal läks põlema. Ma mõtlen, et keegi teatas, et see on igasugused kaabakad käivad ringi ja siis ma olin munna selja, siis ma tundsin ka kohustus, et ma peaksin ka minema vaatama ja aitama, mis seal juhtub. Aga ma ei näinud kaabakaid, aga üleval kontsertsaalis põlesid kõik akna eesriided. Ja see oli minu teine, et ma tirisin akna eesriided alla. Aga pärast hiljem
see hoone läks nii põlema ja põles ära. Ma tean, et tähendab, et see üliõpilastele me olime poola-laagris seal üks aeg, kui me Braunschweigis ülikoolis käisime, eks on, meid pandi põgenikelaagris, eks on. Ja see Braunschweigi põgenikelaagris, siis oli üks koht, oli poolakate laagris. Ja see oli väga viisakas ja kenad poolakad, väga kenad inimesed. Ja nad tegid siis iga lõuna meile hernasuppi. Ja aga see oli vaheldus, teinekord oli hernasupp oli vedel, teinekord oli paks, sest see oli ainukene vaheldus. Aga kõigele lisaks, tead, poolakatel oli üks väikene grupp, kes mängis viiuleid ja klaaverit ei olnud seal, viiulist ja viola või midagi taolist. Ja siis iga lõuna ajal, kui me sõime hernasuppi, siis meil oli muusika eeskava. See asi istus kõigile väga hästi.